بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бекьарал жалазда закат тӀахьиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьелдалъун лъалин абун, ай, нехеца цӀалараб, жибго бекьун букӀа гъоб, инсанас бекьун букӀа гъоб, гъолдалъун закат тӀалъулин абун, доб закат тӀалъулеб 300 сагӀалде гъолъул къадар бахананани, гьелдалъун лъалила Зайнуддинил мугӀалимасул мугӀалим Закариял Ансари жинде абулев гьесул рагӀи загӀипаб букӀин, гьес жиндирго тӀехьалда жаниб абураб тахӀрир абулеб шартӀ бугин абун, дол бекьарал жалазда тӀад закат тӀахьизе ккананани, гъолъул бетӀергьанчияс гъо бекьи бугин абун, яги гъос жиндирго бакӀалда вихьизавурав чияс гъо бекьи бугин абун, жибго жиндалъун бекьараб жоялда закат тӀалъуларин абун, яги цогидас гъолъул бетӀергьанчиясул изнуги гьечӀогун гъо бекьанани, гьелда тӀад закат тӀалъуларин абураб жо, гьеб загӀипаб букӀин нехеда лъалин абун. Гьединго нехеца цӀалана закат тӀалъуларин абун, бусурбабазул боцӀи жаниб бугеб, рукъалда жаниб бугеб боцӀиялда, гьединго вакъфу гьабураб доходалда тӀад закат тӀалъуларин абун, чамарсакӀалъул гъветӀалдасан бачӀараб доход букӀа гъоб, яги ракьалдасан бачӀараб доход букӀа гъоб, гӀаммаб бакӀалъе, гӀаммаб рахъалде вакъфу гьабунани, гъолда тӀад закат тӀалъуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана закат тӀалъулин абун, хасав чиясе вакъфу гьабунанани, гьединго хасаб жамагӀаталъе вакъфу гьабунанани, гьеб мехалъги закат тӀалъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунин абун, вакъфу гьабураб боцӀиялъул хӀакъалъулъ, гьаб машкӀидалъул имамасе абун яги гьаб машкӀидалда дарс кьолев чиясе абун, гьесда гьелда тӀад закат тӀалъулин абун, амма Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана, бергьинабураб рагӀиялда рекъон гьелъул гӀаксалда бугин абун. Ай, гьаб машкӀидалъул имамасе абун цо боцӀи вакъфу гьабунани, яги гьаб машкӀидалда дарс кьолев чиясе абун вакъфу гьабунанани, гьелда тӀад бергьинабураб рагӀиялда рекъон закат тӀалъуларин абун, щегорехи, машкӀид абун хас гьабунаниги, хас гьавун чи рехсон кӀутӀиялъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه: قال الجلال البلقيني في حاشية الروضة تبعا للمجموع: إن غلة الأرض المملوكة أو الموقوفة على معين. КантӀизарийила, Жалал ал-Булкъини абулев гӀалимчияс абунила, ХӀашиятур Равдат абулеб тӀехьалда жаниб, ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб хъвараб жоялда Жалалу ал-Булкъини абулев гӀалимчи жив нахъе вихьун гьес абунила, цо чиясул бетӀергьанаб ракьалдасан бачӀунеб доходила, яги хасав чиясе вакъфу гьабураб ракьалдасан бачӀунеб доходила, إن كان البذر من مال مالكها أو الموقوف عليه فتجب عليه الزكاة فيما أخرجته الأرض. Гьанже гъоб цо чиясул бетӀергьанаб ракьалдасан яги гъоб цо хасав чиясе вакъфу гьабураб ракьалдасан бачӀараб гъоб доход, гъоб жаниб бекьараб хьон жиб букӀун батананани, гъоб ракьалъул бетӀергьанасасан яги гъоб ракь жиндие вакъфу гьабурав чиясул боцӀиялдасан гъоб хьон гъосул батананани, гьесда тӀад закат тӀалъулила гъоб ракьалъ къватӀибе бахъараб жоялдалъун, ролъ бугониги, цӀоросоролъ бугониги, пурчӀина бугониги, гъолда тӀад закат тӀалъулела. Мисалалъе босун, дир бугонани ракь, дун бетӀергьанаб, гъоб ракьалдасан бачӀунеб доход гьанже, долда тӀад закат тӀалъула, Кида тӀалъулебин абунани, дида тӀалъулила дир боцӀиялдасан гъоба жаниб бекьараб хьон букӀун батанани, яги дие вакъфу абун букӀун батанани ракь, гъоб ракьалдасан бачӀараб доходалда тӀад закат тӀалъула, дида дир боцӀиялдасан гъоба бекьараб хьон букӀун батананани. فإن كان البذر من مال العامل وجوزنا المخابرة فتجب الزكاة على العامل. Гьанже гъоб хьон жиб букӀун батанани, гъоб ракьалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чиясул боцӀиялдасан, дир буго ракь, гъоб ракьал тӀад хӀалтӀи гьабизе мухьги кьун дица чи тугьун вукӀана, мисалалъе босун. Гьанже гъоб ракьалдасан бачӀараб доходалда тӀад закат гъоб дица хӀалтӀизе лъурав чиясда тӀад букӀунила. Амма хьон гъосул батанани, хӀалтӀизе лъурав чиясул, нехецаги бегьизабунанани, доб мухабарат абулеб жо, мухабарат ккола, дица чи хӀалтӀизе ккойи ракьалда тӀад, гъоб ракьалдасан къватӀи бачӀунеб жоялъул цо бутӀа гъосиеги кьун, кьучӀаб рагӀиялда рекъон гьеб бегьуларин абулеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Щив чи вугониги, жинца гьеб мухабарат жибго течӀогун, ай, ракьал тӀад хӀалтӀи гьабизе чи ккойи, гъоб ракьалдасан бачӀунеб цо бутӀаги гъосие кьун, амма хьон гъоб ракьал тӀад хӀалтӀи гьабулев чиясдасан бугонани. Гьел гьеб жинца течӀогун щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьесда лъай абейила Аллагьас гьесда, гьединго Аллагьасул Расуласги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги рагъ гьабулеб букӀин. Гьеб нехеца бегьизабунелила цо рагӀиялда рекъон гъодинан, хьонги гъов хӀалтӀухъанасул бугонани, цинги гъоб ракьалдасан бачӀунеб доходалъул цо бутӀаги гъосие кьолеб бугонани, гьединан ракьал тӀад хӀалтӀи гьабизе чи ккойи нехеца бегьизабунанани, гъоб хьонги гъоб ракьал тӀад хӀалтӀи гьабулев чиясул боцӀиялдасан бугонанани, гьеб мехалъ гъоб ракьал тӀад хӀалтӀи гьабулев чиясда тӀад гъоб ракьалдасан бачӀараб доходалда закат тӀалъулила досда, гъос бахъизе кколила гъолдасан закатин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولا شيء على صاحب الأرض لأن الحاصل له أجرة أرضه. Амма гъоб ракьалъул бетӀергьанасда тӀад закаталъе щибниги жо кьезе тӀадаб букӀунарила, ще, гъосие гъоб ракьалдасан щолеб жо бугила, ракь ижаралъе, ай, хӀалтӀизабизе кьуралъулъ щолеб мухь букӀунила гъосие, гӀарац бугила, тӀокӀаб жо щоларила. Дир буго ракь, дун бетӀергьанаб жо, дица гъоб хӀалтӀизабизе кьун буго цо чиясухъе. Амма доб хӀалтӀизабизе кьурав чиясул боцӀиялдасан гъосул хьонги буго гъоб ракьалда бекьун гъос жинцаго хӀалтӀизабулеб. Гьеб мехалъ гъов хӀалтӀухъанасда тӀалъулела гъоб ракьалдасан бачӀараб жоялдасан закат кьезе. Дида ракьалъул бетӀергьанасда тӀадаб букӀунарила гъолдасан щибниги жо закаталъе кьезе. Щегорехъе, гъоб ракьалдасан дие щолеб жо бугила, гъоб ракь хӀалтӀизабизе кьуралъулъ щолеб гӀарац бугила, дие тӀокӀаб жо щоларила. Гьелъие гӀоло гъоб ракьалъул бетӀергьан дида закаталъе щибниги жо кьезе тӀалъуларила. وحيث كان البذر من صاحب الأرض وأعطي منه شيء للعامل لا شيء على العامل لأنه أجرة عمله انتهى. Гьанже гъоб ракьалъул бетӀергьан дун вуго, амма гъоб ракьалдасан бачӀунеб доход закаталъе кьезе кида тӀалъулебин абунани, нехеца абуна, хьон гъоб ракьалъул бетӀергьанасул бугонани, гъоб ракьалъул бетӀергьанасда тӀалъулин абун. Гьанже гъоб ракьалъул бетӀергьанас гъоб хӀалтӀухъанасе гъоб ракьалдасан бачӀунеб жоялдасан щибниги жо гъосие кьунанани, гьеб мехалъ гъов хӀалтӀухъанасда щибниги жо тӀалъуларила закаталъе кьезе. Щегорехъе, гъоб бугела, гъоб ракьалдасан бачӀараб жо гъосие кьураб, хӀалтӀухъанасе кьураб ракьалъул бетӀергьанас, гъоб бугела, гъосул хӀалтӀиялъухъ щвараб мухь бугела гъоб, гьелъие гӀоло гъосда тӀад, хӀалтӀухъанасда тӀад закат тӀалъуларила. Ракьалъул бетӀергьанасда тӀалъулела закат, щегорехъе, гъосул хьон букӀиналъе гӀоло гъоба бекьун бугеб. وتجب الزكاة لنبات الأرض المستأجرة مع أجرتها على الزارع. ракьалдасан бижараб жоялда тӀад закат тӀалъула, гьеб ракьги ижарахъе, ай арендахъе хӀалтӀизабизе кьураб. Гъолъул мухь, ижарахъе босиялъул мухь кьейгун цадахъ, гъоб ракьалда жаниб жо бекьарав чиясда тӀад закат тӀалъулела. Цо ракьалъул бетӀеранас дун хӀалтӀизе ккун вуго. Гъоб ракьалдасан бижараб жоялда тӀад закат дида тӀалъула, дица гъоб арендахъе босунхидал буго гъоб ракь. Гъолъул арендахъе босараб мухьги дица гъосухъе кьезе ккола, бетӀеранчиясухъе, дида тӀад закатги тӀалъулела гъоб ракьалдасан бижараб жоялъул закат тӀалъулеб къадаралде гъоб бахун батананани. ومؤنة الحصاد والدياس على المالك. Амма гъоб ракьалдасан бижараб жо бакӀариялъул расходги, гьединго гъоб ракьалда тӀад лал тӀамиялъул расходалги гъоб ракьалъул бетӀергьанасда тӀад букӀунел. Ракьалъул бетӀергьанас дихъе ижарахъе, ай арендахъе хӀалтӀизабизе кьун буго ракь, гъоб ракьалдасан бижараб жоялъул закат дида тӀалъулела, дица гъоб ракьалъул цинги ижарахъехида гъоб босун бугеб. Гъолъул мухьги бетӀергьанасе кьезе ккола, закатги гъоб ракьалдасан бижараб жоялда тӀад дида тӀалъулела. Амма гъоб ракьалда бижараб жо бакӀариялъул расходалги, гъолда тӀад лал тӀамиялъул расходалги гъолъул ракьалъул бетӀергьанасда тӀад букӀунела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьединан ракьалда тӀад бекьа-бегун хӀалтӀи абулаб бугонани, закат тӀалъулеб къадарги гъоб бекьараб жоялъул бахун батанани, гьелдасан закат бахъизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.